Kemudian naik pula malaikat hafazah membawa amal seorang hamba yang penuh dengan sinaran dan cahaya daripada pahala sedekah, sumbahyang, puasa. Para malaikat hafazah ini merasa heran melihat keindahan amalan tersebut, lalu mereka membawa amalan itu melintasi langit yang pertama dan kedua, sehingga sampai ke pintu langit yang ketiga. Maka berkata malaikat penjaga langit ketiga itu, "Berhenti kamu di sini dan pukulkan dengan amalan ini akan muka orang yang mengerjakannya. Akulah malaikat yang menjaga akan amal daripada rusak dengan maksiat takabur. Allah menyuruhkanku supaya tidak membiarkan amal orang takabur dapat melintasiku. Orang ini sangat suka membesarkan diri di dalam majlis orang banyak." Nah, ya kah? Langit pertama, kedua kawa lewat sudah. Kemudian handak naik langit berikutnya, ke langit ketiga, ujar malaikat, "Jangan. Inya bujur aja mau baamal, baibadah, nah, sadakah mau, sumbahyang mau, puasa mau, tetapi di hatinya itu ada sifat takabur, merasa harat dari urang." Nah, itu tuh, ya kah? Kemudian naik pula malaikat hafazah membawa amal seorang hamba. Amal itu bersinar-sinar seperti bersinarnya bintang yang berkelip-kelip. Wah, ya kah? Baginya suara tasbih, sumbahyang dan puasa, haji dan umrah. Baibadah banar nih si hamba nang ini tadi nih. Para malaikat hafazah berhasil membawa amalan itu sehingga sampai ke pintu langit yang keempat. Langit pertama tambus, kedua tambus, ketiga tambus, sampai pintu langit keempat. Berkata malaikat penjaga langit yang keempat itu, "Berhenti kamu di sini dan pukulkan, kembalikan, hamputakan dengan amalan ini akan muha orang yang menggawinya, belakangnya dan juga perutnya." Nah, ke muha dihamputakan, ke belakang dihamputakan, ke parut dihamputakan. Jaka bahasa kita nih, jaka bahasa kita nih nah, sangkal banar malaikat. Nah, bahasa kita nih. Akulah malaikat yang menjaga daripada penyakit hati ujub. Iyalah. Allah Ta'ala menyuruhku supaya tidak membiarkan amalan orang yang ujub ini dapat melintasiku. Ia beramal dengan dorongan perasaan ujub terhadap dirinya, ya kah? Merasa bangga lawan diri, kawa baibadah, merasa harat daripada urang lain, sehingga ketika menggawi ibadah tadi, inya merasa bahwa inyalah nang ahli surga. Nah, mintu tuh. Lalu inya bisa mahapak lawan urang nang lain. Jangankan lawan urang nang maksiat, lawan urang nang paibadah gin bisa dihapaknya bila urang nang menggawi ibadah tadi kada nang kaya ibadah nang inya gawi. Ujub di hati, taharat unda. Nah, sorang nih kawa misalnya mangaji sejuz sehari. Jangankan urang nang kada mangaji, urang nang mangaji pun nang misalnya sehari salambar dihapaknya jua. Bah, bapa sehari ja salambar, uyuhnya pang. Coba nang kaya unda ni nah, sejuz sehari. Tahulah. Tuh imbah itu pulang unda hadiahkan pahalanya sagan umat Rasulullah barataan. Ya kah? Daripada unda ni kasih sayang lawan umat Rasulullah. Ngerasa harat tu pang, oh, jar malaikat, hamputakan ka muhanya. Kada diterima ibadahnya itu karena merasa harat daripada urang. Kan? Jadi beratlah, berat kita baibadah ni amun handak meandalakan ibadah nang kita gawi. Dari langit pertama sudah malaikat, jaka bahasa kita, menyensor dulu, baguskah kadakah ketika kita baibadah tadi. Amunnya ibadah nang kita gawi tadi, iyakah, ada campuran-campuran nang penyakit hati, nah, maka ibadah kita tadi bisa ditolak. Nang pertama kan di langit pertama, ujar malaikat, urangnya ni katuju menggibah urang, katuju menyambati urang, bulikakan ibadahnya kada diterima. Di pintangan situ kada lulus. Ya, anu ai, periksa ai diri kita masing-masing nih. Kada usah besambatan, kada usah menyambat kawan, kada usah, apa ngarannya, menyinggung kawan. Ini katuju banar besinggungan di status WA. Nah, tuju banar. Ya kah, ada masalah sedikit, ulah status. Ungah banar panai. Iih, amun kaya nang anak alay itu ja lagi. Orang bila ada masalah tuh jaka di grup, di grup buka ya, kalau forum itu nah. Jangan saikung maulah status, saikung maulah status, besinggungan ja tuh. Kada bakal tuntungan anu, apa ngarannya, masalah. Bila ada masalah tuh selesaikan secara musyawarah mufakat. Duduk, ya kah, nah, bicarakan apa perkaranya nih. Anu situ, nah, anu apa, misalnya catukan siwah lalu, nah, kada apa-apa. Oh iya kah? Nah, perasaan sorang catukan kami ini pas haja pang. Suara situ banar ai palas, misalnya pulang nih. Kada jua jar surang, suara surang kada palas jua. Coba pang kita tes dulu nah. Kan rami jadinya bagus, saling mencari jalan keluar nang terbaik. Mau anu, masalah tu terselesaikan panai. Bilanya nang basisinggungan di status kada tuntung masalah. Nang kaya itu jua tu di dalam rumah tangga tu. Ini kadang-kadang ada masalah sedikit, suai bebinian ulah status. Hah? Ulah status, pina ada masalah lawan laki, ulah status. Kalau pina ada nang sapa gayung bersambut banar ai, ya kalau kenapa ding? Jar, ya kalau kada papa ka ai ja laki ulun tu anu, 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 han. Curhat lawan lakian lain panai. Han, itu membuka pintu untuk nang kada baik, kada usah curhat di status. Mun handak curhat jua lawan Allah Ta'ala aja langsung. Ya kah, ya Allah, laki ulun ni kenapakah pina melanji wayah ini, han, misalnya tuh. Iih, bilang haja, ya Allah, hei. Kada biasa nang pakaian rapi wayah ini, napakah? Selawas umpat guru ni bilang, bah, nang kaya nang lakian naik bujang misalnya nih. Pina lain wahini keadaan, ada nang diunting sako jar han. Tapi curhat kita lawan Allah Ta'ala, aman dulu. Jangan pernah jua meumbar atau mengisahkan akan masalah nang terjadi di rumah tangga kita di medsos, media sosial. Jangan pernah. Jangan pian kira urang tu simpati lawan pian barataan. Nya ada ja Indosat, ada ja IM3 ada, ya kah, XL ada, kada simpati barataan pang. Maksudnya napa? Jangan dikira orang tu perhatian lawan kita, malah ada orang hapusnya. Bagus, tambahi lagi jar. Apa gunanya kita? Jadi cobalah, coba contoh aja. Makanya ulun rancak kadang maulah status tu bararamian. Kaya itu ja, hati sedih, olah status nang rami-rami ja. Supaya urang tu, oh, himung tarus sidin jar. Nah, itu tujuan kita hidup ni napa garang? Gembira hati. Siapa yang kada punya masalah di dunia ini, siapa? Kadada, barataan urang baisi masalah. Amun kada handak baisi masalah di hidup di dunia ni, ampih hidup di dunia. Kadada lagi tu masalah. Tapi urang nang ampih hidup di dunia pun, apakah ampih masalahnya? Ada pulang masalah hanyar di alam barzah, di kubur tu ada pulang masalah. Maksud masalah napa? Pertanggungjawaban kita di dunia ni napa nang waktu di dunia nang kita gawi ni? Ya kah? Jadi jangan pernah kaya itu nah, maksud ulun tu binian atau lakian sama aja. Bila ada masalah lawan pasangan hidup, jangan handak curhat di media sosial. Jangan. Ya kan, jangan. Nang bagus-bagus saja, kalam habaib kah, kalam salafun soleh kah nang di-upload tuh. Jangan masalah rumah tangga nang dibicarakan dalam media sosial, ngalih. Itu selain membuka aib rumah tangga jua bisa macam-macam kena nang hal-hal negatif nang akan datang. Nah, itu pentingnya kita menjagalah muntung kita, hati kita ketika dalam beribadah tadi. Jangan sampai ibadah yang kita kerjakan kada sampai ke hadrah Allah. Jaka bahasa kita, proposal tertolak. Belum sampai ke tangan gubernur sudah kada diterima. Kayapa handak di-ACC, ya kah? Cucuk berdoa kada sing kabulan tanai. Berdoa nih nang handak kawin nih kada sing kabulan. Ya kah? Hibak ditawasuli sudah, berataan wali ditawasuli. Kurang apa lagi? Iih, sekalinya sorang jua nang banyak maksiat tuh. Jar nang wali-walinya, unda panai sudah memintakan Allah Ta'ala, ya kah, Habib Basyirih panai supaya inya tu lakas kawin, cuma kelakuan nyawa nang meolah doa unda kada kabul, jar wali. Kelakuan kita nang meolah doa sidin kada kabul. Kan? Jadi yang menyalahkan orang-orang soleh jangan jua, periksa diri kita tuh. Kemudian naik pula malaikat hafazah membawa amal seorang hamba sehingga mereka berhasil sampai ke pintu langit yang kelima. Kan, satu, dua, tiga, empat, lolos pintu langit kelima, seolah-olah amalan itu nang kaya pengantin perempuan yang dihantar ke rumah suaminya. Oh, artinya bersinar-sinar, berseri-seri bentuk ibadah nang digawi si hamba ni panai. Nang kaya pengantin, kaya apa pengantin diantar ya, Pak? Hah, nang ikam menjaga sound ja hanyar wahini ya kalo, kaya hari Minggu rami kalo bila pengantin diantar tuh himung. Wah, guru malihat aja gin asa tenang hati ulun, jar pani. Apalagi ulun nang duduk di pelaminan tuh, jar han, ya kalo melihat nang betatai aja himung hati ulun, jar. Sabar panai, ada ja tiba saatnya pan lah. Ulun kira guru ai jar bulan apa ini, apa nih, bulan Rajab kaina duduk di pelaminan. Sakalinya tatap ai tamu undangan. Ada ja masanya panai, santai ja panai. Nah, kemudian berkata malaikat penjaga langit yang kelima, "Berhenti kamu di sini dan pukulkan dengan amalan ini kepada muka orang yang mengerjakan dengan lemparkan jua di atas lehernya. Akulah malaikat hasad." Nah, pan. Ia sangat hasad kepada orang yang belajar ilmu dan beramal seperti amalannya. Hah? Ada jua orang kaya itu ya sudah so. Kada hakun, model kaya bahasanya tuh kada hakun disaingi. Panai? Kada hakun disamai itu, kada hakun, aneh jua lah. Misalnya inya besedekah, lalu kita besedekah jua, sangit inya, kan aneh jua lah. Padahal mengganggu inya behinak kada ya kalo. Ngaran hati ni pang lah, sudah hati itu rusak, ya ngalih ai sudah. Inya kada katuju ada urang nang menyamainya dalam ibadah. Bingung jua kita nih, penyakit hati nang kaya ini nih. Urang bemajlis, ya sidin inya bemajlis tuh, ada urang jua misalnya mengadakan majlis jua, sakit hatinya. Kan? Bingung jua kenapa jadi sampai nang kaya itu tuh. Biasa kan urusan dunia nang maulah hati bisa hasad atau dengki itu. Misal seorang urang tuh bausaha bedagang misalnya, bejualan lah makanan misalnya, ayam geprek misalnya. Nah, urang tuh bejualan ayam geprek ya, anu dikai. Nah, lalu kita jua panai besubarangan jualannya, menjual jua ayam geprek. Nah, itu kan wajar misalnya ada hati kada nyaman urusan dunia nih. Ada ini kada urusan akhirat. Kenapa bisa hati kada benyaman nang kaya itu? Urang buka majlis misalnya tuh sangit sorang, kenapa majlis sudah tersaingi aja. Nah, kadada besaing-saingan majlis ini ya kalo. Urusan akhirat ini, urusan agama ini sama-sama. Malah alhamdulillah ujar orang-orang nang hatinya barasih, alhamdulillah jua unda ni ditolongi. Inya bemajlis jua tuh artinya kada lapah unda. Artinya kewajiban unda ni ada nang membantu. Kan kewajiban menyiarkan, mensyiarkan, menyampaikan dakwah Rasulullah ni kan salah satu kewajiban bagi urang nang beilmu pengetahuan. Ada orang menolongi, aturnya kita alhamdulillah. Alhamdulillah ditolonginya nah sorang kada uyuh lagi. Jaka umpama nang digaduh 1000 urang, barakat ada urang nang bamajelis jua, takurang gaduhan sorang. Aturannya kan kaitu. Ini kada, hati kada nyaman, pah, harau tu. Tabagi amplop kaini ja pan misalnya. Mauk banar ja han, ngalih ai sudah. Mija urusannya tu sesuai tujuannya dunia. Nah, penyakit hati ni ya am sudah. Macam-macam ja muntung tu, macam-macam ja tu prasangka nang kada baik tu. Selama nang urang gawi tu bagus, biar aja sudah, ya kayapa kah bentuknya, itu tuh. Tapi nang digawinya baik haja, bujur haja tuh. Kita nih itu pang hati sudah kada barasih. Lalu melihat urang nang pina maju, pina naik, macam-macam ai muntung, bah. Lalu kahandakan viral. Itu bisa takaluar di muntung tuh. Kahandakan viral ya. Sarah urang handak viral, kahandak nangapa kah, iya kah? Kada mesti jua inya handak baviral-viral. Amun Allah Ta'ala kada memviralakan pang napa habar? Iya kah? Selama nang digawi urang tu baik, maksud ulun tu nah kaitu nah, siapa kah? Anum pada sorang kah? Iih haja. Nang disampaikannya bujur dan bagus saja, unzur ila ma qal. Perkataannya nang kita dangari, wala tanzur ila man qal. Urangnya siapa kah? Kadang kita ni bilanya guru tuha inggih pun maasi banar. Bila gurunya taanum pada sorang, nah, seakan-akan meremehakan. Padahal nang disampaikannya bujur misalnya. Berarti masih ada sombong di hati kita. Bah, tadahulu unda keluar dari pondok pada nang itu nyawa jar. Anum itu bapapandir ja, bacaramah-caramah, tapi bujur nang disampaiakannya. Biar tadahulu sorang keluar dari pondok, iya kah? Tapi Allah Ta'ala mahandaki lawan inya, inya nang menjadi penyambung syiar Rasulullah. Sudah ai, terima nang baik-baiknya tu nah. Hati, ngalih menjaga hati ni. Apakah menjaga hati ni tugas orang nang awam aja? Bahkan orang nang bailmu pun wajib tetap menjaga hati. Semakin tinggi ilmu seorang, makin berat godaan syaitan dan hawa nafsu. Kadang ilmu tu bisa menjadi hijab jua lawan kita. Menjadi hijab, penghalang. Kenapa? Seorang merasa beilmu pang. Coba kita lihat, kadang kita lihat, perhatikan kaitu tu lah, misalnya seorang nih patuh beceramah, suai patuh memadahi urang, patuh memadahi urang, patuh beceramah. Nah, suatu saat misalnya menghadiri acara, itu misalnya apa nih acara, menghadiri acara, seorang kada tugas sebagai penceramah, duduk bahadiri ja tuh. Nah, menjaga hati itu nah supaya jangan sampai tahijab lawan ilmu sorang. Coba pang dangarakan urang beceramah tu nah. Umpat jua tu nang kaya buhan jamaah nang lain. Nah, dangarakan jua, khusyuk jua. Ini kadang-kadang, ya, kada seberataan pang lah, meremehakan lawan nang si penceramah nang ada misalnya. Kenapa meremehakan? Wah, seorang tahu aja, bunyi hadisnya tahu, ayatnya hafal. Anu, udah kaya seakan-akan meremehkan tuh, macam-macam ai kena digawi, napa lah, napa lah. Ya kah? Sama kaya itu buhan maulid, kaya itu jua tuh. Bila seorang membaca rawi, misalnya nih, kada katuju kawan bapandir, kada katuju kawan main HP, nang kaya itu jua urang, urang waktu membaca rawi, kada katuju jua urang tuh seorang bapandir, seorang main HP. Jadi sama-sama nah khusyuk dangarakan, siapakah nang baca rawi, siapakah nang basyair, dangarakan, nah itu nang bujur pahatian. Ini kada imbah kawan baca rawi, oh, bapandir, manu HP misalnya. Imbah sorang baca rawi harus didangarakan urang. Siapa haja. Ini kada basinggung, kada manyinggung, apa nih, manyambat blak-blakan gini, kada basinggungan. Siapa kah? Ih, tuha sudah ya kalo. Masalah hati nih. Bagus aja nang viral-viral tu daripada nang buhan apa, nang Wahabi nang viral. Hakun lah. Nang buhan nang mengkadimakan Nur Muhammad, hakun lah itu nang viral. Baik Ahlussunnah wal Jamaah nang viral. Aduh, hai mauk jua. Takanan apakah malam ini sudah pina mamai, tensi darah kah tinggi, darah putih kada tasalur. Ya Allah, ya Rasulullah, kada apa-apa suai. Nah, kada apa-apa. إن رمت أن تحظى بالحور يوم الزحام، يوم الزحام، صل على باهي الأنوار عين اليقين. Nah, ya Allah. Mun handak dapat bidadari kena banyak bersalawat. Nah, bahasa inti ringkasnya tuh. Masya Allah deh. Berhenti kamu di sini dan engkau pukulkan kepada orang yang punya penyakit hasad di hatinya tadi, ya kah, melakukan apa yang kelebihan dalam ibadah dan ia mencela kepada mereka itu jua. Nah, Allah telah menyuruhku supaya aku tidak membiarkan amalan orang yang hasad ini melintasi akan aku. Kan penyakit hati ini nih. Kemudian naik pula malaikat hafazah membawa amal seorang hamba, baginya cahaya seperti cahaya bulan purnama daripada sembahyang, zakat, nah, umrah, jihad, dan puasa. Wah, hebat lagi nih, suai. Cahayanya nih, malaikat hafazah berhasil membawa amalannya sampai ke langit yang keenam. Lalu berkata malaikat penjaga langit yang keenam, alah, berhenti engkau, hadang dahulu, jar malaikat penjaga langit pintu nang keenam. Hadang di sini dulu, bulikakan amalnya ke muhanya nang mengerjakan amal ini. Karena inya kada balas kasih kepada hamba-hamba Allah. Ayo, padahal pahirian kada, menyambati urang kada, misalnya nih, menggibah urang kada, cuma hati ini kada maras kasih lawan hamba Allah. Ada urang takana musibah, misalnya ada nang terkena kesusahan, kadada nang apa, model kaya apa, empati kah bahasanya, di hati itu kada rasa peduli. Jangankan menolong, minimal mendoakan pun kada pernah jua. Ya kah? Malah misalnya urang nang, misal nih, nang keadaan kita nang hanyar-hanyar terjadi nih kan, dingsanak kita di Palestina nih, rami urang open donasi misalnya membantu. Ini kadada lalu tergerak hati, jangankan menyumbang, jangankan mendoakan, malah menuduh nang kada-kada. Bah, menyumbang-nyumbang, saku sagin pribadinya banar aja. Han. Menyumbang kada, menyambati iya. Baibadah, baibadah pang. Malaikat, jar malaikat, bulikakan, ngini urang kada beisi rasa kasih sayang di hatinya kepada hamba-hamba Allah yang kena bala dan kesusahan. Bahkan ia merasa gembira pulang dengan demikian. Nauzubillah min zalik. Iya kah? Kawan suai bedatang kada diterima mintuha, calon mintuha, mahimungnya hati inya, hati nang kawan tadi. Kan? Menari-nari di atas penderitaan kawan, paidudai nang kaini. Padahal jauh-jauh mengganai menjadi anu apa, sound system. Dikira bestie, iya kah? Aduh, kalinya menikam dari belakang. Mencintai wanita yang sama pang suai, ya kah? Lalu bedatang kada diterima urang, mahimungnya inya, sujud syukur inya. Nah, ini berarti kada beisi pahatian nang maras kasih lawan hamba Allah. Bulikakan, jar malaikat. Jangan disampaiakan ke langit nang kaanam. Kada diterima. Han, ngerti. Kada maras kasih itulah lawan hamba Allah. Nah, pentingnya kita beisian apa, sifat kasih sayang kepada hamba-hamba Allah. Nah, dikasih sayangi. Makanya kan pengajian kita subuh semalam, so, bahwasanya mengasihi hamba Allah itu bukan hanya nang hamba Allah nang taat. Kita kasih sayang kepada hamba Allah nang mengerjakan maksiat pun kita diberikan tugas untuk kasih sayang jua. Jalannya kaya apa, Guru? Ampihi inya maolah, menggawi gawian maksiat tadi, panai ampihi. Usahakan kaya apa supaya inya ampih. Kawan kita nih katuju banar pacaran misalnya. Kan pacaran tuh maksiat kalo, pang. Kayapa caranya supaya ampih pacaran? Nah, ulun usahakan, Guru ai, ya. Ulun usahakan mana maampihnya pacaran. Kalinya pani nang handak. Nah, itu camuh apa nih? Artinya kawan dalam keadaan maksiat, kita rangkul, kita usahakan supayanya ampih manggawi maksiat tadi. Itu kasih sayang kita lawan urang nang ahlul maksiat, maampihi maksiat inya. Makanya kan tidak sempurna iman seseorang itu kecuali inya mencintai orang lain sebagaimana inya mencintai dirinya sendiri, ya kan? Sorang kada nyaman tejajak paku kalo, pang, kada nyaman kalo, pang, tejajak paku, paku sakit kalo. Nah, urang kaitu jua, pang ai, mun urang tejajak paku sakit, kita tejajak paku sakit, urang gin mun tejajak paku sakit jua. Jadi bila ada gangguan di jalan tu dihindarakan, dihilangakan. Maksudnya kaitu tuh. Jadi ada kasih sayang, uih lah, aku mun tejajak ngini nah sakit. Urang kaitu jua, berarti harus aku hilangakan. Jangan baistilah diandaki paku. Kanapa? Gawian menambal ban misalnya. Misal, misal, ini kada menyambati pang nah, kada. Apa, Guru ai, dah mulai jam 8 tadi nah sampai jam 12 kadada singgah nang miris kendaraan. Ya kah, paksa ai ulun andaki paku di muka, belakang sana supaya ada jua tuh nang terjebak. Nah, jangan, zolim kita lawan Allah ngarannya tuh. Kemudian naik pula malaikat Hafazah membawa amal seorang hamba. Amal itu ialah sumbahyang, puasa, nafakah, jihad, dan wara. Nah, ya kah, baginya bunyi, maksudnya bunyi zikir seperti bunyi lebah. Nah, mendengung kalo lebah, wanyi, wanyi pan. Mendengung kalo, kaitu tuh. Luar biasa heboh bahasa kita, anu, alam nih membawa akan amal urang tadi. Nah, seperti cahaya matahari, bercahaya pulang, supaya nyarak banar. Dan naiklah bersama dengan amalan tadi 3.000 orang malaikat, uyuk, membawakan amalnya tadi pan 3.000 malaikat. Kada gegampangan ngini. Hah, jaka caleg nih, gol nih, caleg kota 3.000 suara nih, ya kah? Gol nih. Pinanya benaik pang tembakan. Pinanya. 3.000 malaikat, mereka telah berhasil membawanya sehingga sampai ke pintu langit yang ketujuh. Maka berkata malaikat penjaga pintu langit yang tersebut, "Berhenti kamu dan di sini." Ya, di sini aja bertahan, kada kawa naik ke langit ketujuh. Bulikakan amalannya tadi kepada urang nang menggawinya. Ya, bahkan pukulkan pulang akan ke seluruh anggota badannya dan apa pulang ditutupkan ke atas hatinya, ya kah? Akulah malaikat zikir. Zikir di sini bermakna mencari sebutan, yaitu seorang yang beramal dengan tujuan supaya disebut-sebut oleh orang lain. Jaka bahasa nyaman tuh panai cari nama. Nah, ini beribadah tapi mencari nama. Cari muha, ya kah, beribadah nih. Harus tahu urang itu tuh. Ya, umpama menyumbang tuh, bah, harus disambat tuh pang nama sidin. Harus disambat nama sidin. Bila kada disambat, padahakan sidin panitia masjid korupsi. Nama sidin kada disebut. Ya kah? Harus disambat tuh pang. Harus kenal urang, harus tahu. Ya kah? Han. Yuk. Aku akan menghalang amalan orang yang riya, minta sebut, minta lihat dari sini sampai kepada Tuhannya. Kada sampai, jar malaikat, langit ketujuh. Padahal luar biasa sudah malaikat nang lain 3.000 menggiringakan amal ibadah tadi. Dikira bagus banar. Oh, ternyata kada. Urang ni baamal baibadah handak minta tangguh wara. Handak minta puji, handak minta sanjung. Ya kah? Pokoknya harus ternama inya tu nah. Harus dikenal urang. Jaka bahasa kita sakit hati bila baibadah tu urang kada tahu. Ya kah? Sakit hati. Ya tu nang harus ada status tuh. Jaka ibarat zaman wahini. Baudu ja lah status weh. Udu, handak sumbahyang malam. Ya kan? Balum sumbahyang malamnya lagi. Dikai. Nya bakawan pang kontak lawan calon mintuha. Misalnya, bakawan lalu ai supaya calon mintuha tahu nih, anu, ulun ni paibadah. Ya kah? Doa apa, wudu isya kada batal leh sampai subuh. Isyanya jam 4.30 jua, Pak Idur lah, lalu kada batal leh. Ya kah? Yaitu beramal bukan mencari keridhaan Allah Ta'ala, tetapi hanya bertujuan sampai mendapat tempat di hati para fuqaha dan supaya disebut di kalangan para ulama dan supaya masyhur namanya di segala tempat. Nah, nauzubillah min dzalik. Allah Ta'ala menyuruhku supaya tidak membiarkan amalan orang yang riya ini melintasi aku. Karena setiap amalan yang tidak ikhlas adalah riya dan Allah Ta'ala tidak akan menerima amalan orang yang riya ini. Ya kah? Nah, syirik itu ada dua, ada syirik jali, ada syirik khafi. Nah, syirik jali itu mungkin kada tegawi kita, artinya tahu. Masa kita menyembah berhala, itu syirik jali ngarannya, syirik nang nampak. Masa kita menyembah pohon, kadada kalau menggawi kita kaitu. Nah, ada nang gawian syirik jua nang samar, yaitu baibadah handak minta tangguh lawan urang. Ya, riya tadi tuh. Inya maanggap manusia ni bisa memberikan manfaat. Ya kah? Lalu baibadah tuh supaya urang tahu. Ya tadi tuh bahasanya handak supaya calon mintuha menerima sorang. Lalu baibadah cangkal di hadapan calon mintuha. Ya bahasa kasar, bahasa nang kasarnya itu supaya menduakan Tuhan. Lawan Allah Ta'ala menyembah, bahasa kasarnya lawan mintuha jua nang kaya kaitu. Sebab ibadah tujuannya itu tadi pang. Supaya calon mintuha mau menerima nih, lalu kadada ikhlas di hati dalam mengerjakan ibadah tadi. Syirik khafi ngarannya. Syirik nang samar. Mun nang jali tu kada tegawi pang kita, nang menyembah berhala segala, menyembah patung tu kadada kita. Cuma nang bisa, nang naudzubillah, mudahan dijagakan hati kita, itu tadi, baibadah kada ikhlas tadi tu. Ya kah?